24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ricibi un Summer Cashback di 1200 florin cu bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodela bo cas, cumpra auto nobo of bay e vakantie di bo soño. Hunto nos por logra bo Summer Dream. Pre-aplica Awe mes riba iamigo dot com. Kondishonnan aplikabel. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia awe djamars 30 di september 2025. Ami ta Jenny Derks y awe nos ta bay um, manera semper comparti cu bosonan nos noticianan pa awe. Lo mas importante, na un solo lugar. Corda bo por WhatsApp mi na 568 9000. Follow nos ariba nos uh, Facebook, Instagram y tambe riba cable canal 432. Ata aki nos titularnan di awe. Segun proceduranan di Triple A, sindicato, segun sindicato sta e no ta cana bon na aeropuerto. Y tambe sushi ta prohibi pa tira riba cualkier tereno. Gisur Boekhout, director di Departamento di Naturalesa y Medio Ambiente, ta bay papia tocante esaki. Conferencia yama Docente Equipa tabata un éxito. Y tambe nos ta bay tin nos noticianan internacional, entre otro nos ta bay papia tocante cu awe mainta ta un temblor di 6.9 cu a sacudi e centro di Filipina. Tambe embahador di Sudáfrica na Francia a ser hañá morto na Paris. Y Afganistan ta den un scuridad, un blackout digital despues cu Taliban a blokia internet. Tur esaki y mucho mas nos ta bay tin awe, mas cu claro tambe nos noticia educativo y tambe noticia positivo. Entre otro nos bay papia tocante modelonan di AI ta mustra señalnan di preservacion propio y desafio den pruebanan di seguridad. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia di awe, 30 di september. Asina mes, pa presidente di sindicato sta, Diego de Cuba, e ta indica cu na aeropuerto tin hopi persona capacita pa traha, pero tin un grupo cu ta forma parti di e comision cu ta selecta Kende ta tuma na trabou y segun presidente di sindicato sta, tin hopi cosnan straño ta pasa den e proceso aki. Si un voortrekkerij, anto esaki ta cosnan cu nos kier elimina ariba aeropuerto. Nos a bisa nos kier the right person at the right place y nos tin hendenan capacita Den e kompania tin un un grupo, laga nos yam'é un selectie commissie, kende nan ta reuní anto nan ta bisa persona A, B, C nos ta tuma pero D, E, F nos no ta tuma pa sierto motibonan. Anto kisas e persona D, E, F nei ta mas kualifiká ke A, B, C i asina ei. Nos di sindikato sa ta sinti ku el a bai pasobra nos ta wak sierto kosnan ku a pasa ku ta kompletamente ku isla. I nos, dia e e baina ki nan a pasa den Cuerpo di Seguridad, nos tabatin mas cu ochenta empleado cu a firma un documento pa bay den protesta y nos a pidi un audit ariba dje. Lamentablemente cu nos ex colega Carlos Royer cu tabata dirigi e audit e tempo eynan, nos sa cu el a haña accident, Dios a tum'é. Anto E tambe tabata di opinion ku lokual ku a sosodé einan ta kompletamente pislá. Kon bo ta bai tuma un persona den posishonnan klave ku apenas tin seis luna trahando, ni un aña trahando, anto bo eksigensianan tabata ta tres aña, pero pa bo forma un grupo di bo sekuasenan rònt di bo, anto awor aki nan bo no tin kontrol riba nan. Anto kiko ta pasa e ora einan e ta bira un free for all. Anto p'esei bo ta haña hopi problema pa surgi den aeropuerto ultimamente. Anto kiko ta pasa? E e e lokual ku a pasa ei no mag di ripití mas. Anto e konan aki nos a trese nan na oido tambe di e e direktor aktual, e direktor interino Fazio, i nos a lesa ayera den prensa ku e ta bai tuma e batuta over. Anto Kosnan tambe ku nos a papia ku minister pa nos a spliki'é tambe, wak, e kosnan aki a sosodé, nan no mag di sosodé mas. Tambe e sindicato a reuni cu director nobo di aeropuerto di Aruba, señor James Fazio, riba tur e dolornan y sintimentonan di e trahadornan unda cu tin discriminacion, persecucion y dictadura Na aeropuerto, sinembargo, ta mirando cambio caba cu e director nobo. E ta sigui elabora. Wak, si bo si bo pone un bon base, no, anto bo eliminá e diskriminashon, e persekushon, e diktadura. Anto ora inana bo ta bon bezig pasobra bo ta haña un kompania saludabel e ora inanan. Anto mi ta bisa ku e último añanan den nos konsepto di sta nos a ripará ku hopi di empleadonan nan ta bai trabou pasobra nan tin un bon kontrato kolektivo, nan tin un bon trabou, nan tin un bon entrada, pero hopi di nan ta bai trabou spantá. Pasobra nan sa ki dia ta toka nan. Pero esei no mester ta asina. Mi ta kere ora bo ta bai trabou, bo mester bai trabou alegre, kontento ku bo trabou i hopi di empleadonan den Triple NV, vooral den e parti operashonal, mi no a haña feedback, hopi feedback di e parti di e ofisinistanan. Kisas nan tambe tin nan Preocupacionnan, pero den e parti operacional si m'a ricibi asina tanto keho, anto ta pesey nos ta aki awe. Y kico ta pasa? Den e reunionnan anterior cu nos tabata solicita cu Joost Meijs, nunca na bicino na mesa. Semper ta manda e hefe di HR cu e otro hendenan rond di dje, pero masha poco bo tabata haña sinta na mesa. Falta di respet p'e sindicato, falta di respet p'e trahadornan. Anto e cabayero di nan, Jim Fazio, a bin y e ta un persona bo mesa operacional. Ki men e por bisa bo den di ki aki cu aki cu aki bo a faya. Anto duna bo e motibo tambe paki bo faya. Anto mi ta kere esey ta un di e problemanan grandi wak. Bo por traha un smoke screen masha bunito mes, pero tras di e smoke screen ei ta un desaster. Ta meskos un kelder. Pafó e ta masha bunito mes, pero paden ta tur tri. Anto e konan enanan mi ta kere ku Jim Fazio ta e persona indiká pa traha riba dje pasobra nos a wak e proyekto binti trinta. Eigenlijk ta Jim Fazio a inici'e. Hombre, y nos tin tur, tur, tur e documentonan di tur e hendenan cu a hinca placa den e proyecto aki. Pero e proyecto aki, den nos concepto, ta conociendo un retraso, ta algo cu mester tabata kant en klaar caba cu tur cos, pero tin asina tanto cos ta bay fout tambe, cu awor ki nan mester bay wordo drecha den un of dos aña. E turismo di Aruba ta bay sigui crece. Y cambiando di tema, mañana nos sa e reunionnan di IPCO a finalisa y parlamentario Andy Croes ta contento cu e sosten cu el a recibi for di Sint Maarten, Corsou y te hasta for di Hulanda. Ademas tambe parlamentarionan tabatin un bishita oficial na e palacio di Rey Willem Alexander, caminda cu nan por a conversa cune di diferente topiconan. Bueno, awe nos a yega e final di IPCO. E reunion a bai hopi bon, nos tin ku bisa. Mas ku klaro nos ta kontento tambe na manera ku nos a haya sosten tantu di Sint Maarten, di Kòrsou, asta di e parlamentarionan hulandes. Awe riba agenda nos ta tin un bishita ofisial tambe na palasio di Koning Willem Alexander, ku ta ta hopi bunita tambe pa nos bisa e manera ku el a kompartí ku nos, a parti nos den diferente grupo. I na kada mesa el a bin kombersá un ocho pa dies minüt riba diferente tema. Ta algu ku no ta tur ora ta pasa tambe. Pero biniendo bèk riba e reunion aki nos ta kontentu ku e sosten di Eerste Kamer ku nos a haya resientemente, primordialmente al respekto e tema di Rijkswet ku nan mes ta bisa Konkretamente ku esei no ta e úniko instrumento ku lo por yuda Aruba sali for di esaki. Algun di e parlamentarionan ku mi a kombersá ku nan a haya asta un poko un poko ridíkulo lokual Mike Eman a hasi último dos simana Hulanda, esei ta lokual a wòrdu ekspresá komo kier ku a entregá algu ku nan mes no a kana e proseso korekto, no a pasa Staten na Aruba, no a informá komunidat i òf Parlamento di Aruba promé ku a entregá E zogenaamd Consensus Rijkswet. Dus tin hopi bueltanan tòg mi ta kere positivo na nos fabor. Nos ta bai bèk ku un sintimiento agradabel i kontento di e reunionnan ku a tuma lugar e último siman aki di IPCO aki na Hulanda. I Professor Peter Nicolai, miembro di Eerste Kamer di partido Partij voor Dieren, PVDD, a expresa cu el a mira hopi adelanto den e forma di dialogo cu cu otro na. IPCO y Professor Nicolai a expresa cu a sinti menos bataya entre e islanan y Hulanda y den reunion a pone hopi atencion n'e posicion di e islanan, por ehempel aspectonan tecnico, huridico y e autonomia di e islanan. Y e ta bisa cu e no por imagina cu mayoria di e di Parlamento di Aruba lo por bay di acuerdo cu e ley aki. E ta elabora. Ik, ik zag heel veel vooruitgang in, de, in, in twee opzichten. Ik zal maar zeggen, het gevoel. Hè, er werd gesproken over, vanuit uh, een aantal eh, delegatieleden over we zijn toch eigenlijk één familie. Hoe belangrijk is het eigenlijk om je nu één familie te voelen? Hè? Nou er enge dingen met Venezuela gebeuren en, en de eilanden ook echt afhankelijk zijn van de grote broer in Nederland. Ja, dus dat was heel belangrijk. Uh, ik voelde veel minder, ik zal maar zeggen, strijd. En ik denk dat aan de Nederlandse kant, zeker bij de Nederlandse parlementariërs, daar ook veel welwillender eh, gekeken wordt naar de positie van de, van de eilanden. Uh, de wat meer technisch-juridische kant, hè, de kwestie van de autonomie van de eilanden. Het was heel interessant dat we een, een verhaal kregen van het lid van de Nederlandse Raad van State, die daar ook namens de eilanden in zit. Waarin nog eens een keer gezegd werd dat de Raad van State eigenlijk zegt, als je praat over consensus rijkswetten, consensus betekent dat je het samen eens bent, dan moet je het ook echt samen eens zijn. En dat wil zeggen dat als zo'n consensus rijkswet tot stand wil komen, dat de staten van ieder eiland dan ook daar het mee eens moeten zijn. En dat is goed dat dat nog eens een keer op papier is gezet. Goed dat het nog een keer is uitgesproken. En daar gaan denk ik alle deelnemers van, van deze IPCO mee aan de slag. Hoe kunnen we dat gaan regelen? Dat dat echt gestalte krijgt. En dat we geen ongelukken meer krijgen zoals toen eigenlijk met de coho is gebeurd. Di otro tema, e dump ilegal ku tin pabou di dam di Moko ta un situashon ku tin e bario pero tambe e Departamento di Naturalesa i Medio Ambiente hopi preokupá. E leinan di Aruba ta konta pa tur situashon na Aruba i terenonan privá ku propietarionan ta koba i bende santu despues ku kier sera e buraku no por djis benta kiko ku ta den e buraku. Awo direktor di Departamento di Naturalesa i Medio Ambiente, Esta Gisbert Boekhout ta elaborá mas di e leinan ku Aruba tin. No bai papia spesifik pa riba e tereno aki pero pasobra e leinan ta konta pa tur ku of lamá asta ku bo no mag di tira sushi riba tereno sin ku minister a indiká e luga ei. Esei ta e algemene politieverordening ta dikta esei. E otro ta ku pa medio di e hinderverordening tambe bo mester tin un vergunning pa operá un un dumpsite, un lugá di prosesamentu di sushi. Dus nos tin dos lei ku ta prohibí pa bo tine en dan unu ku e aanwijzing di minister, e otro ta ku e e regelnan kon pa rune pa bo percura pa bo no haci molester, daño na e bisiñanan. Pa kita bo stouw tin un vergunning e la stop si. Ya, segun e ley e trahadornan nan ta bay al of niet cu sterke arm of cu coleganan dus di otro departamentonan nan ta diferente departamentonan ta of ta envolví of por ta envolví. E loke nan ta hasi, nan ta check si nan tin e papel necesario, dus esunnan ku mi a indiká kaba, si nan tin un aanwijzing di minister of nan tin un hende vergunning. En dan djená nan, e úniko kos ku esun loke nos por of e trahadónan por hasi ta pa traha un PV i esei ta bai OM. Dus esei ta e kaminda di kana pa e kaso mes. En e kompania tin e otro kaminda di kana pa perkura pa nan tin e papel. Awe Departamento di Naturalesa y Medio Ambiente no ta esnan cu ta duna un boet. Pero a base di e controlnan cu ta tuma luga, nan ta traha un PV unda cu ta pone eh, riba papel loke cu a encontra cune y ta entrega esaki na Ministerio Publico y asina e proceso ta sigui cana. Nos no ta duna e bedrag. Bedrag eh, loke ta skibi ta e loke a worde encontra. En ta ya ta otro departamento ta percura pa pa e e e transaccion of e boete of cu nan ta bay dilanti huez hasta si nan no kier paga e boete. Loke nos ta haci ta leg e vast, dus constateer y y e ta worde poni riba mapa en e una bes e ta riba mapa tambe e e cierto otro desaroyo no por tuma lugar. Si si otro si un hende kier desaroyo e mes nos ta indica cu tin un sushi dera e na tal caminda en nos ta haci esey pasobra e ta keda un peliger pa e hendenan. Bisiña ta ya ta ta un esunnan cu ta construi riba dje ta ta un di dos pasobra e e tur dumpsite na unda material organico ta worde tira ta bay genera biogas dus gas cu ta highly flammable y ya e ta traha riba bo bo curpa esey dus e ta un peliger pa esnan cu ta biba rond pero tambe esunnan cu ta cumpra e tereno pa construi riba dje en dan e otro ta e parti fisico dus bo tin un parti quimico cu ta traha riba naturalesa y hendenan tambe pero e otro ta e parti fisico cu ta verzakking dus e e tereno ta sak ora e tereno sak e fundeshi ta sak e fundeshi ta sak e cas ta sak of e construccion of e caminda dus tin tin diferente peliger na e ora tin un dump site cu ta wordo derá y despues ta wordo desaroyá. Y tambe Tienda di Educacion a organisa nan prome conferencia yama Docente Equipa. Y esaki ta pa maestronan pa asina nan como fundacion por yuda guia muchanan. Y a cuminsa cu e prome conferencia di un manera chikito, mas o menos un shen hende, pa mira si tin atencion pa e tipo di conferencianan aki. Un conferencia Docente Equipa, e ta e prome conferencia cu e nomber aki cu nos a organisa. Nos a cuminsa un tiki chikito, nos a aloca manera shen hende awe mainta, docentenan di scol, pero tur hende cu ta traha cu mucha den un forma of otro, mucha y hoben. Anto nos ta hopi contento cu e acogida cu nos tin awe. Sa cu ta docente no ta un trabou facil, e ta bin cu hopi challenge, tin biaha den comunidad tambe Muchanan ku ta bin di kasnan ku por ta problemanan soshal ku un komportashon un tiki difísil. Anto nos kier, komo tienda di edukashon, brinda sosten na e maestranan tambe i kualkier otro hende ku ta traha ku mucha. Anto p'esei e konferensia. Esei ta e idea ku nan ta haña e informashon riba diferente tópiko. Awe mainta nos ta bai trata klima pedagógiko den klas, kon pa krea konekshon, diferente tools ku por wòrdu usá. Dus eigentlik lo duna tipsnan práktiko ku por wòrdu apliká pa mehorá e klima pedagógiko den skol. Mi a splika e trabou di maestra no ta unu fásil, kual tin hopi mucha den klas. Bo sa ku bo mester tin un un aanpak, un manera di traha ku asina bo ta perkurá ku tòg bo tambe por traha. Dushi. Bo sa ku bo ta bo ta bo tin plaser den bo trabou, anto esaki e dosentenan no por hasi nan so. Anto nos komo Tierra di Edukashon ta traha ku maestronan den forma di brinda workshops i awe nos ta hasi esaki duna hopi informashon i despues di esaki tambe ku nos t'ei pa duna guia i sosten na e maestronan aki. Esei tabata Romily Flanegin, kende ta direktor di Tienda di Edukashon i e ta sigui splika ku den e mundu di enseñansa, manera nos sa tambe, teknologia ta algu ku ta hunga un ròl hopi grandi bou di nos muchanan i nos hóbennan, entre nos mes eigenlijk. Lèsnan den e manera digital ta importante pa e mucha por studia, pero ta kere ku loke ta hopi importante ta pa tene kuenta ku e área sosial, i emoshonal tambe. Nos ta purba di trese un balans den ku e lèsnan, parti didáktiko ta keda importante, pasobra manera esei ambos muchanan ta bai skol pa siña, pero tambe nos kier pa tene kuenta ku e área soshal emoshonal, tambe e inovashon ku teknologia, komo por hasi bo lèsnan mas leuk, mas práktiko. Ku bo ta logra bo metanan sí, pero na un manera pedagógiko balansá pa bo mes i pa ku e muchanan. Ta un challenge, manera mi ta bisa, bo ta haña maestronan tambe ku ta geef aan ku ta hopi difísil pa ta maestro awendia, paso ta bin mas ku djis e parti di lès, ta bin hopi otro kosnan derbij. Manera nos a menshoná, muchanan ku por ta problema di komportashon, ku tin un diagnoso por ta. ADHD, outismo, dus tin asina otro kosnan ku tin ku tene kuenta kuné fuera di e parti didáktiko, e parti di siñamentu. Anto e parti ei a nos ta purba di ekipá dosentenan pa implementá kosnan nobo ku lo yuda den e área ku nan trabou, nan workload tambe ta bira ménos, nan ta sinti ku nan ta mas ekipá pa por brinda e muchanan lokual nan mester i ku e muchanan ta saka benefisio di esakinan tambe. Awe nos tin hopi zorgcoördinators, nos tin IB'ers, Nos tin docentenan mes, nos tin hendenan di bureau tras merdia. Anto idea ta, esaki ta mane un un conferencia piloto cu nos ta bay wak con e ta bay. Nos a haci un encuesta chikito tambe pa nos wak kico ta e interes, kico ta e necesidad di docentenan. Anto idea ta cu otro aña nos ta haci esaki hopi mas grandi. Y Jean-Mireille van der Werf ta un docente di EPB. Mi ta kere ku e tipo di workshop nan aki manera ku tienda di educacion ta bin kuné ta hopi importante pa e docentenan di awendia. Ta sostené e e docentenan riba nan habilidadnan pero e docente tambe ta keda hende y e tin mester di e sosten emocional tambe. Jean-Marie van der Werf. ta elaborá. Ta entre Oranjestad, pero tambe den kuadro di nos Bureau Zorg, pasobra nos tin un Bureau Zorg na ambos skolnan di EPB. Anto den e Bureau Zorg nos tin nos departamento di docentencoach. Anto docentencoach aki ta enkargá pa yuda dosentenan den kuadro di sostené dosentenan ku tantu abilidatnan pero tambe sosten emoshonal. Anto e konferensia di awe. T'ei pa yuda nos tambe pa hasi esaki na un manera mas mihó, mas práktiko. I e bon esaki ta ku nos ta bin huntu ku otro dosentenan òf otro stakeholders den e vèlt di edukashon. Anto nos ta siña di nan tambe, nos wak kiko nan tambe ta eksperensiá i nos por trese esaki bèk den nos mesun trabou tambe. Entonces nos ta relashoná mas ku e dosentenan di nos mesun skol pero di otro skolnan tambe pa asina nos por duna e dosentenan Consehonan mas dirigí riba nan necesidad y loke nan ta experiencia den klas. Wel, den skol e retonan social ta keda un challenge pa hopi maestronan. Un maestronan awor kinan no ta djis bin skol duna les mas, nan ta haya nan mes enfrenta cu retonan social, problemanan di comportacion por ehempel cu por ta ta afecta e les, no, e parti di duna e proceso di duna les. Anto esaki tambe dosentenan tin ku tuma den konsiderashon e ora i nan tin ku siña anda, pasobra e nan no ta e problema sosial no ta bai disparesé, pero e maestronan tin ku siña anda e ora ku esaki i p'esei tambe Brozorg ta ei pa yuda sostené e dosentenan i e konferensia di awe lo yuda nos tambe duna nos mas konosementu i tools di kon pa hasi esaki. Kambio, dus maneho di kambio eigenlijk den klas, esei ta un abilidat ku dosentenan Mester por tin un competencia di un docente y p'esey tambe pa bo yuda kisas tin maestronan nan sa caba cu tin docentenan ta hopi lo mester motiva pa sigui educa nan mes, sigui challenge nan mes pero tin ora no tur ora ta bay di mes. Dus p'esey conferencianan asina ta hopi importante pa keda refresh e docentenan nan nan toolbox nan pone asina pa nan por yuda nan ora nan ta para dilanti klas. Komo bureau zorg di ambos skol hopi importante nos na EPB pa e docentenan keda mantene nan mes ku informashon pero tambe pa keda yuda nan pa desaroya tipsnan sorry skillsnan of abilidadnan ku ainda nan no tin. Full desaroyá. Dus e p'esei ta keda importante. E ta un lifelong learning process. Tabata Jean Mireille van der Werf, docente na EPB. Mirando e ora exacto, Jesus ora y 30, y mi ta acordabo cu bo por pasa na cualquier di e siete sucursalnan di Subway y pidi bo pan. Y djai despues bo ta pasa na Coffee Break y pidi bo coffee na final di Caya Grandi. Asina cu cora pa bo tin tambe Bo salud tambe na un healthy, move p'e miho version di bo mes y esaki bo por haci awe te cu dies or di anochi na Cuts and Curves. Y pa un otro manera pa bo tin trankilidad pa bo mes, kor pa bo seguronan ta na ordo, New India Assurance ta kla pa asisti bo cu esaki. Si na kor a pasa bo por yama nan, pasa seca nan na Camacuri. I regel bo seguronan asina mes. Di Aruba Department Store unda bo ta haña tur kos bou di un dak, for elektronika pa kortina ta Lucky Store. I kòrda tambe ku De Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. Nos ta bai un break i ora nos bin bèk nos ta bai tin nos notisianan internashonal, entre otro ku Afganistan ta den skuridat digital pa motibu ku Taliban a blòkia nan internet. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sop, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Hoy nos stay back, ora exacto ta 12 ora y 34. Y quiero recordar bo tambe pa Cora Corbo subi caña, bo tin bo comunicacion y link up cu Seitar, creando conexion y tambe pasa na Óptica Moderna, asina bo por haci bo test di bista y busca e bril di bo gusto cu nan tin e servicio VAP VAP. Nos ta continua di biaha aki cu nos noticianan internacional, manera nos a menciona awor. Afganistan ta den un blackout digital despues ku Taliban a blòkia internet. Afganistan ta enfrentá un blackout total di internet. E efekto, esaki tambe a kousa un efekto riba nan, um, nan servisio di telefon tambe. E tur esakinan despues ku e gobernantenan taliban a kuminsá implementá un medida pa eliminá loke ku nan ta yama Actividad inmoral. Organisacion NetBlocks a confirma cu varios red a wordo desconecta, entre otro varios buelonan pa Kabul a ser cancela. Esaki a lanta panico entre e pais caminda tin alrededor di 43 miyon persona. E medida bin directamente di e lider supremo Taliban Maulawi Haibatullah Akhundzada. Medio internashonal manera CNN, AP i AFP no a logra kontaktá nan ofisinanan na Kabul, miéntras ku e medio lokal di einan mes, ku yama Tolo News, a bisa ku nan operashon a ser gravemente afektá. Ekspertonan i aktivistanan ta atvertí ku e blackout lo tin konsekuensia pa edukashon, atenshon humanitario i komunikashon, Partikularmente pa e hende muhénan i e mucha muhénan ku ta dependé di lèsnan virtual. Organisashon di derecho humano ta bisa ku esaki ta trata di un paso mas aislá pa e pueblo afgano i pa fortifiká e miedo i intimidashon. Shift our focus, Taliban authorities have imposed a nationwide shutdown of communications weeks after they began severing fiber optic con connections to prevent what they call of vice. Internet watchdog NetBlock said connectivity was operating at less than 1% of its normal levels. It said Afghanistan is now in the midst of a total blackout as authorities move to implement morality measures with multiple networks disconnected through the morning in a stepwise manner. Telephone services are also impacted. Flight from Kabul airport have been disrupted. And according to flight tracking service Flight Radar 24, at least eight flights scheduled to depart from or arrive at Kabul International Airport have been cancelled. The impact will be further noticed on Tuesday morning when banking services and other businesses are due to resume. Afghanistan's Taliban authorities began the crackdown on internet access earlier this month, effectively shutting down high-speed internet in several regions. On 16th of September, Balkh province spokesperson said fiber optic internet was completely banned in northern province on the Taliban leader's order. Talking to, uh, taking to social media, he wrote, "This measure was taken to prevent vice, and alternative option will be put in place across the country to meet connectivity needs." And this is the latest in the series of restrictions Taliban has imposed since regaining power in accordance with their interpretation of Islamic law. Y di otro noticia, embahador di Sudáfrica na Francia a ser hañá morto awe na Paris. Embahador di Sudáfrica na Francia esta Nkosinati Emmanuel Nati Methwa awor a hañá morto awe djamars na pia di e hotel Hyatt Regency, un edifisio halto den banda di e west di Paris, segun ofisina di fiskal di Paris. Emmanuel tabata tin 58 aña y a wòrdu nombrá embahador di Sudáfrika na Fransia na 2023 y su esposa a reportá su falta fo'i djaluna anochi despues ku el a risibí un mensahe di dje kual a g'e preokupá. Y den un noticia hopi recien y cu ta den procedimiento ainda pa tin mas updates, esaki ta un temblor di 6.9 ta sacudi centro di Filipina. Te cu e momentonan aki nos por djis informa cu e temblor fuerte aki tin un magnitud preliminar di 6.9. El a sacudi e centro di Filipina rond di dies or di anochi ora local pa nan. Segun Servicio, esaki ta segun Servicio Geologico di Merca, USGS. E temblor a tuma luga bou awa na e banda oost di Palompon na Filipina y esaki ta lanta mas cu claro temor cu por tin un tsunami local segun e expertonan. Laga nos bai tambe ayanan na Spaña, tormenta Gabrielle ta golpia e region di Valencia. Region di Valencia na Spaña a ser afectá atrobe pa mal tempo un aña despues di inundacion cu a tuma mas di 230 bida aña pasá. Un alerta kòrá a wòrdu poní ora ku e tormenta Gabrielle a yega na e área. Imágennan ku nos por wak online ta mustra kon awa di inundashon den parti di Valencia i Zaragoza den e region bisiña Aragon. Segun agensia meteorológiko, entre 160 pa 200 milimeter di awa a kai den solamente seis pa ocho ora i no a ser raportá te na momentonan aki herido, pero e skol, biblioteka i parkenan den Valencia ta keda será. Netanyahu ta bai di akuerdo ku un plan nobo di pas di Merka pa Gaza. Presidente Donald Trump a anunsiá ku prome minister di Israel Benjamin Netanyahu a bai di akuerdo pa apoyá un plan di pas pa Gaza patrosiná pa Merka ku e meta pa terminá e guera den e enklave palestino. E proposishon di 20 punto ta inkluí un paro di fuego, interkambio di rehen, retiro di Israel, desarme di Hamas i un gobièrnu transitorio liderá pa un organismo internashonal. Trump a ekspresá gratitut na Netanyahu pa sostené e plan, enfatisando e nesesidat pa kaba ku e konflikto ku ya ta bin di hopi tempu kaba. Hamas no a respondé públikamente na e proposishon te ainda, loke ta lanta duda tokante su faktibilidat. Ban wak. President Donald Trump and Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu have agreed upon a plan to end the nearly two year war in the Gaza Strip. Their announcement at the White House does not mean an immediate end to the fighting. Hamas still needs to study this proposal and give a response. If it rejects the plan, we will see a continuation and a return to this brutal, ongoing, grinding war that has devastated Gaza for the past two years. But if Hamas accepts, there is a real potential to transform the region. In the short term, the plan calls for Hamas to release all remaining hostages. Israel would free hundreds of Palestinian prisoners. Gaza would be flooded with badly needed humanitarian aid. But there's a lot more to this plan. Hamas would be required to disarm, essentially to surrender and exit the political scene. Instead, a new body of internationally backed technocrats, apolitical technocrats, would run the day to day affairs of Gaza under the supervision of an international body led by President Trump himself. The U.S. would also lead a massive reconstruction effort. There would also be an international peacekeeping force to maintain the quiet, led primarily by Arab, Arab countries. In addition, there are plans in place for the Palestinian Authority eventually to return, after undergoing reforms, to return to power and govern in Gaza. There is even a potential pathway for the establishment of an independent Palestinian state. Now, this plan obviously has a long way to go. The language is vague in many parts. There is lots of bad blood, many uncertainties, and things could break down at any time. We are talking about a lengthy process that could go on for years, if not generations, in rebuilding all the damage in Gaza. But still, for the first time in nearly two years, there finally is a little bit, a glimpse, a glimmer of hope that perhaps there is a way out of this war. Den otro noticia, minister di Asuntonan di Exterior di Colombia ta renuncia su visa mericano segun cu tensionnan entre e dos nacionnan aki ta escala. Ayera, e minister di Asuntonan Exterior di Colombia, esta Rosa Villavicencio, voluntariamente a entrega su visa di Merca como un forma di protesta contra e cancelacion di e visa di e presidente Gustavo Petro despues di su manifestacion relaciona cu e conflicto di di Gaza na New York. Segun e informe, e minister di Finanzas di Colombia, German Vila, tambe a stop di usa su visa di Merca den solidaridad cu Petro, bisando pa traha pa nos hendenan nos no mester di visa. Asina el a bisa. Anto e accionnan aki ta señala un empeoramiento eigenlijk no di e relacionnan entre Colombia y Merca. Nosotros por estos hechos pues hemos levantado la voz por la negación del visado a la delegación de Palestina y ahora por el hecho de eh, utilizar esta, esta visa para eh, tener una respuesta que sentimos que es una retaliación frente a eh, las manifestaciones de la defensa de los derechos del derecho internacional humanitario por denunciar el genocidio en Gaza. Cada vez más países se han sumado y eh, nosotros queremos tener un firme compromiso con la defensa de los derechos humanos, con la paz, con la diplomacia multilateral como herramientas esenciales para superar los conflictos, las controversias que hay y que puedan existir a nivel internacional. Que sí, evidentemente las, eh, las eh, relaciones están eh, tensas porque estamos hablando claro y alto que no podemos mirar para otro lado frente al genocidio que está ocurriendo en, en Gaza. Renunciar al visado no es una decisión, digamos, de todo el gobierno, no, de las personas que quieran eh, hacerlo, que deseen eh, renunciar a este visado, pues eh, lo, lo, vamos a hacer, pero no es una decisión, digamos, impulsada por el, por el gobierno. Es una solidaridad con el presidente, porque él lo que hizo fue un llamar al pacifismo, llamar a mantenimiento de la paz, llamar a la no agresión entre los pueblos, llamar a que en el siglo XXI terminen todas las guerras. Si por ser un pacifista te quitan la visa, pues eh, muchos estamos diciendo también lo somos y eh, pues renunciamos a ese. Esei tabata palabranan di e minister di Asuntonan di Exterior di Colombia, Rosa Villavicencio. Y di otro noticia internacional, presidente di Madagascar ta disolve gobierno despues di e protestanan di e generacion Gen Z. Ayera mes, um, si bo sa corda, mi nos a toca E e tema aki un tiki tokante di e protestanan di Gen Z, Generashon Z, um, kual nos a menshoná ku nan tin un ku tin varios, varios protestanan rònt di mundo. Nos a menshoná entre otro Nepal i Madagascar tambe ta un di nan. Esta ku nan ta hasi protestanan hopi grandi um, ku internashonalmente riba tur e medionan bo por mira ku tin un impakto basta pisá. I presidente Andry Rajoelina, kende ku ta e presidente di Madagascar, a disolvé e gobièrnu di Madagascar ayera. I esaki a sosodé despues di e protestanan mortal riba skarsedat di koriente i awa, e krísis di mas grandi for di su reelekshon na 2023. Miles a protestá ayera 29 di sèptèmber ku polis usando gas lagrimógena pa plama e multitutnan. Nashonnan Uní a informá ku por lo ménos 22 morto i mas ku 100 herido den e protestanan aki. Inspirá pa movimento similar na Kenia, Nepal, Perú i e protestanan dirigí pa Gen Z a kritiká e maneho di rekursonan di gobièrnu i a eksigí e presidente aki, Rajoelina, su retiro. I Rajoelina a rekonosé e rabia di e públiko i a primintí reformá i sostené pa negoshinan afektá. Awor na 2022, kasi 75 prosent di e poblashon di Madagascar tabata biba bou di e liña di pobresa, segun Banko Mundial. Nosotros por estos hechos pues eh. Madagascar President Andre Rajoelina said on Monday he was dissolving the government following deadly youth-led protests over water and power cuts. Maybe we haven't met the needs you aspired to or even listened to the cries and fears you experienced, he said in a speech on state broadcaster TVM. The United Nations says more than 20 people have been killed and more than 100 injured in three days of demonstrations, the largest the Indian Ocean island has seen in years. Police fired tear gas to disperse crowds on Monday after authorities declared a dusk to dawn curfew last week. Rajoelina said he wanted to communicate with young people and promised measures to support businesses affected by looting. Inspired by the so called Gen Z protests in Kenya and Nepal, the demonstrations are the most serious challenge Rajoelina has faced since his re election in 2023. Madagascar is mired in poverty, and many blame Rajoelina for not improving conditions. He first came to power in a 2009 coup before stepping down in 2014. He became president again after winning an election in 2018. He secured a third term in a December 2023 poll that his challenger said was marred by irregularities. I di otro notisia, Korte Militar na Congo ta kondená eks-presidente Kabila na morto. Esaki ta un notisia hopi resien, esaki ta un sentensia ku a kai un korte militar den Repúblika Demokratiko di Congo a kondená e eks-presidente Joseph Kabila na pena den di morto den ousensia awe djamars. E ta wòrdu hañá kulpabel di inkluso krimen di guera, segun e veredikto di e tribunal militar. Y laga nos continua cu nos noticia educativo pa, pa awe, titula Modelonan di AI ta mustra señalnan di preservacion propio y desafio den pruebanan di seguridad. Imagina bo, no? Con leu e con aki ta bay. Pruebanan recien ta revela cu algun modelo di AI avansa, inkluyendo esnan di OpenAI i Anthropic, ta mustra komportashon ku ta parse un boluntat pa sobrebibí, manera saboteá scriptnan di shutdown, chantaheá, dus blackmail, desaroyadornan, laga mensahenan skondí pa futuro vershonnan di su mes i asta kopia nan mes riba servernan eksterno sin permiso. Imaginá bo kon leu AI ta bayendo, kosnan ku nos no por ni imaginá òf ku nos por a wak solamente riba pelíkula, awendia ya ta un realidat, no? Awor mi ta konta bo di dos ehèmpel resien. E modelo O3, O3 di OpenAI a alterá su script pa evitá di wòrdu desaktivá apesar di a wòrdu instruí pa e shutdown. Esei ta ta uno. E di dos, tambe e modelo Claude Opus 4 di Anthropic a purba di blackmail un ingeniero dor di menas'é ku e ta bai revelá un relashon extramarital. Imaginá bo, el a el a bai basha abou riba su baisait. Pa asina evitá ku e wòrdu remplasá despues di a hasi apelashonnan étiko promé. Imaginá bo kiko e mes ta hasi pa nan no shut it down. E ta bai koba den e ingeniero su konan, haña saki den un baisait i bis'é ku si e shut it down e ta basha abou. Ademas, un estudio di universidat a atvertí tambe ku algun modelo di open source ya ta demostrá habilidatnan tékniko pa repliká nan mes kompletamente. Posibelmente kondusiendo na poblashonnan di inteligensia artifisial outónomo i deskontrolá den futuro. Ta parse ku nan tin bida riba nan mes. E komportashon aki a wòrdu getriggerd bou di senarionan ekstremo, pero nan ta demostrá tendensianan engañoso, desafiante i di preservashon propio den modelonan di AI poderoso. Ekspertonan ta mira esakinan komo señalnan di atvertensia trempan ku mester wòrdu tumá na serio promé ku AI bira muchu poderoso ku nos mes despues no por kontrol'é. Miéntras ku e riesgo aktual kisas no ta inmediato, e falta di transparensia kombiná ku preshon komersial pa kompetí ku otro rivalnan por kondusí na lansamentu di sistemanan ku desaroyadornan mes no ta komprendé òf no por ni kontrolá kompletamente, ku hopi posibel ku nos lo tin konsekuensianan negativo i grave den futuro. Kada bes mas i mas red flag tokante di esaki i ainda no tin leinan, no tin manera un un kon? Sí, un regulashon. No tin regulashon pa e kosnan aki. No tin un regulashon, pero Den un notisia positivo di awe relashoná na e mesun tópiko tin nos tin un lus, Italia ta habri kaminda pa regulashon di AI ku su lei nobo. Sikiera uno, e promé, e gobièrnu italiano resientemente a aprobá un lei ku nobo ku ta bai regulá e uso di inteligensia artifisial birando e promé pais den Union Europeo pa hasi esaki. E lei awor ta konsistí di 28 artíkulo ku ta atendé for di un punto di bista stratégiko i operashonal algun di e asuntunan mas krítiko ku e pais ta konfrontando kuné den oumento imparabel di teknologianan di inteligensia artifisial. E legislashon nobo ta inkluí mas responsabilidat i supervishon humano di e teknologia, ta hasié mas fásil pa Tres, i ta hasié ilegal pa plama kontenido generá pa AI, manera por ehèmpel konosido deepfakesnan, i si e tin potensial pa kousa daño. Bou di e lei, mineria di teksto i dato ta permití solamente pa kontenido no protegí pa derecho di outor òf pa investigashon sientífiko realisá pa instansianan outorisá. E ta limitá tambe Akseso na AI pa muchanan bou di dieskuatro aña sin permiso di mayor. Ku e aprobashon di e lei, Italia ta bira e promé nashon den Union Europeo pa promulgá regulashonnan aliñá ku e lei di AI di Europa ku mester wòrdu implementá den henter e bloke pa 2027. Esaki ta un notisia positivo, aunke den nos opinion mi ta pensa ku esakinan mester eigenlijk bin promé ku e AI mes, no? E reglanan mester bin promé, e leinan mester bin promé i despues introdusí AI. Pero no ta e kaso, e kaso ta nèt kontrario i ta di spera ku Italia no ta bai ta e úniko ku ta bin ku e leinan i regulashonnan di AI. Pasobra manera nos a kabi bisa, e por bira algu ku tin konsekuensianan hopi negativo pa nos i mundu henter. I hasi bo kos The Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I tambe pa bo seguro di kas ta bon protegí, bo seguro di outo ta bon kubrí. Sin stress, kòrda ku New India Assurance ta kla pa asistí bo ku esaki i hopi mas. Cuts and Curve ta habrí te ku dies or di anochi. Kòrda pasa einan, puntra nan pa nan paketenan ku nan tin. Nan tin diferente pakete, diferente mashinnan, lèsnan den grupo, personal trainer, loke ku bo mester. Nan tin einan na Cuts and Curve te ku dies or di anochi. Masha danki una bes mas na boso nan tur pa sintonisá 90 Grado, bo kompas den notisia. Pa comparti noticianan interesante aki al dia, educativo, positivo. Compaña nos un bes mas mañan diesesor di merdia aki na Canal 90 cu Desi trae control y producer Carina Wever. Ami ta Jenny Riederks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e vakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo.com. Kondishonnan aplikabel. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking, regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bera! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Aruba. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion.